Dawqcawq puq ma. Arlawr nymq-mr aryamq lafkhoer baenae yawqha navluf nae parya mawr jir-eu mirnae, laqkhaq caer mya arlawr hawr nae, yawqha navluf jawrmuiq jawrsar dov taef laer noeqtmq ma. Arlawr nar kharnan maqdov nar khawfni aerle-awr nae guiqlanq sharcaw jeq jav-awr nae, aerma guiqlanq sharcaw aryamq taqdov nae guiqlanq sharcaw taef arlawr saq-ir ngae. Aqyuif aqnyir deuq arlawr nymrcif ardanqbae ngae, arlawr saqlaq daef lar maqlar nga lawr, aqyawf jawrsar jir maqdov mawf nga laer, aqjeq dzaq-anr khawfni aqjeq paq nga laer nuima bymr lar-eu lawr lawr nar tuvlof saqluf nga yawf. Ghawqmya nan byanlar mae. Nar teumirnae teugar duq khawf guiqlanq ya sharcaw nga lawr, kharnan lawr arlawr. Nar yawfmawf-eu jawrgar khawf, aqsur clinic leugar gar bae ir-eu jeq nga. Aerma, aerkhawfni aerlawr nymrcif gar ngaq nae aer mawr joer nga siq lawr nar heu, aerma, aqdui heulof-aer yamawr joer ha aerma, tsawrhaq maqmawr joer khawfni aerma heulof-aer yamawr joer mirnae khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma aerma. ชื่ออะไรครับ น้องมะลิไปไหนครับ อ๋อ Ngaq tsawrmyanr nar ardeuv laer kur ma arlawr hawjeq, saqlaqma maqli nar aqyawf hawjeq-a, nymrcif maqngeur nga lawr. Nymrcif maqngeur-a yawf nar, tiqjeq mircif nae lavdzer maeq lawr aqyawf lawr arlawr. Nar teumirnae, nymrcif nar ngaq-euq aryamq pyeufle lawr nar aqyawf วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ tsawrkhof laf-anr nae, khof laf-anr nae shif laf-anr keuvni lawr, hawjeq uqcif taw pawle-eu gar ตอนเย็น paw laer nga lawr, khof laf-anr nae shif laf-anr keuvni 1 ทุ่ม keuvni laer tov-aer nga tov lar mae de arlawr. Ngaq tsawrmyanr nar ardeuv laer kur-eu de arlawr. Ok, lar-anr dzer deuq bae dawqcawq puq ma arlawr, yawqha nav jawrsar dov taef-a arlawr. สวัสดีนะคะ dawqcawq puq ma de. Ok, dawqcawq puq ma arlawr. Aqyuif miqseu dawqcawq puq ma de. Jawrsar dov taef-a arlawr. พระเจ้าเป็นแสงสว่าง สวัสดีนะคะ Narhaq luf ma de, guiqlanq huiq ma de arlawr. Arjeq, hawr nae dawqcawq jir puq ma arlawr. Ok, heugar baenae arcuiv aerkeuv mawf mya, heugar ghawqmyanr maqghae-aer, ghawqmyanr maqghae-aer mqpar aer-awq nga, khaqnar jawr-anr laer tov-aer nya mae-a. Iqnan วันที่ 27 iqnan วันที่ 27 bo arlawr. Iqnan วันที่ 27 mirnae, khaqnar tiqjawr, iqnan วันจันทร์ วันอังคาร พุธ khaqnar jawr-anr baenae, khaqnar jawr-anr baenae heugar yaerdawq khawf nymr baenae de, ฟื้นฟู jav, aqkaq lor jav, arlawr aqkaq, khaqni, zaqnyiq kalizaq ghoer cawq arlawr ก็คือ aqkaq lor ardanqbae-eu pov laer nga. Arlawr aqkaq deuq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr deuq oe uiq-awr nae, aerma har ghaenya deuq yabi uiq nga lawr. Taqmaq ter laer har jawr deuq dae uiqle nar awqni maqgeuf nya jeq nga lawr arlawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr baenae arlawr kurcawq mawfnya oe-awq laer lawr. Ngaq ha nan-anr nae guiqlanq sharcaw luf maqlawr jawrnan ngae nan khawf guiqlanq sharcaw gar yurdav laf-awr nae, yawbui laer garkawv uqdzan taqtaq nae yaerdawq khawf nymr yawbui, aqduimaf yaerdawq khawf nymr yawbui maqbui, bala tiqsiq maqkar ya laer siqnya mae arlawr. Nar teumirnae, heugar keuvlar siq-anr marjaeq arlawr. วันที่ 8 ghoe 10 laer de arlawr, 11 laer keuvni oe nan byanni heugar yaerdawq khawf nymr bae yawbui javle. Nar teumirnae, ประชาสัมพันธ์ garkawv yamawr, yamawr taef-a arlawr. Aqjox-aer hawjeq la laer lawr. วันที่ 8-anr nae ghoe lafkhoer nar, aerma, yaerbof guiqlanq dawqmae ฟื้นฟู arlawr guiqlanq sharcaw naeq-eu teu jirdzaq-anr baenae javlar nyiq nan เต็มๆ arlawr nyiq nan เต็มๆ laer de aqyuif aqnyir deuq, เต็มๆ laer aernya nga laq. Uqsawq paw yaef laf, yaef-awr jeq วันที่ 8 nar bu uqsawq paw oe uiq nga lawr arlawr uqsawq paw oe uiq-awr nae, nar, naqliq tser laf-anr nae laf laer danqbae-awr nae aerma, maqngeur nar ni nanr-anr paw laf laer danqbae-awr nae, guiqlanq dawqmae saqlaq deuq lawr heugar, heupov nar-aq, yawqgar yawf-eu saqlaq lor, aerma saqlaq lor, tuvtavluf saqlaq lor laer nya nga. Gardeuq-anr baenae heu nyiq nan lafkhoer bae bimaeq laer laeqhmq taq-euq tsawrhaq aerma, yawqgar navluf nae lar-euq bar deuq-anr taf barter nae awqmanr kaqgar nae lar-euq aerma ghawqmyani jawr-a. Nar teumirnae oe-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq tafle-awq laer kurcawq mawfnya arlawr. Yaerbof dzaw-eu deuq beu oe nga lawr, khoerdeuq nar maqoe maqghae nya nga. Yaerbof dzaw luf-eu deuq nar maqoe-aer maqghae nya. Tiqpawf-iq tiqghaq taef khawf taqgaq dov laer tov lof-aer mae lawr. Nymr pov nar, tiqghaq taef khawf nyiq siq bala nyiq siq-eu siq-anr beu, เดือน 2-anr beu tiqjeq yawbui maqjav nga lawr. Tov nya mae maqngeur nga. เดือน 2 nar, dzaw-eu maqjav nga laer aer nga lawr. Aerkhawf ni เดือน 3 baenae gheu keuq lef-eu laer tov nga lawr lawr. Teumirnae heugar yaerbof dzaw ABS 2 dzeurlaf ngae nar jawrjir deuq taef mae lawr. Nymr pov nar jawrjir-eu deuq maqjawr jir-eu deuq jawrluf-eu deuq aer ma, jovtav luf ya oe nga nar, yaerbof jawrluf-eu laer nar ya oe jir nga lawr. Teumirnae arma, lavdan jer, aqjox ghae nae khawf lavdan jer, maqgeuf jer arlawr. Aqjox ghae nae khawf lavdan jer de arlawr nar teumirnae, yaerbof jawrluf-eu deuq-aq, ทั้ง ABS 2, ABS 3, ABS 4 nmr-eu ghofle uiq jir mae. Arlawr hawjeq lafnyir paw tiq aqfuiq ngaq luf nga lawr ghofle jir mae aqyawf jir ni-eu. Nar ABS 5, ABS 5 tiqnui khof nar maqjir ya, ABS 5 nar aer ma, sanqbof dzaw yaq heugar jawr nae arlawr ม.3 เป็นต้นไป aqyawf ha mirnae bidzaw laf nar teumirnae aqyawf ha tiqnui khof tiqghaq jawr jir maqanr-a. Arlawr nar teumirnae ABS 6 laer nga lawr, ABS 6 laer nar, ABS B jir ni cof ma tiqnui khof arlawr aqkaq-eu ปริญญา nar teumirnae, heudeuq cof gar heu yawbui khawf ni janr laer ngeur nga nar teumirnae heudeuq nar ya oe jir-a aer le. Teumirnae teudeuq taef khawf ni 200 ghaq dzaeq-eu laer tov lof-aer nya nga-awr, 200 ghaq dzaeq-eu 300 ghaq laer nya nga. Yaerdawq khawqnymr nae รวมกัน nar nmr beu 300 ghaq dzaeq-ir nga lawr. Nar teudeuq nar oe-aq oe nga nar hawr nae sheuqle mawf nar lawr aqduimaf deuq aqduimaf-euq paeqzaq, aqduimaf purjawr tsawrhaq aqduimaf cawq sheuqle mawf ngeur nar, arlawr heugar jeq-a laer, saqlaq burdawv bisiq bigaq gar tiq-aer naeq maeq lawr lawr. Oe-eu deuq aer ma, hawqdzaq poeq arlawr arcuiv tov lof-aer nuima keuv lafkhoer bibif naeq mawf mya laer tov lof-aer ma arlawr. ทั้งตั้งแต่วันที่ 8 9 10 11 keuvni aer ma, oeq nan keuvni aer ma, heu nyiq nan nar ฟื้นฟู arlawr guiqlanq dawqmae aqjeq janr arlawr heu nyiq nan lafkhoer nar เต็มๆ laer heulof janr le. Nar วันที่ 10 nar aqkaq lor laer nga arlawr naqli uqbav sawq pawnae danqbaw baw cif keuvni-eu ngaq mirkhanq-anr baenae aryamq bifnaeq-awr nae aer ma, tov lof-aer aqjeq janr dawqcar sheuqghae guiqlanq dawq bimaeq sarkir birkaq aqdui ha siqnya mawf-eu mya jeq jav mya lawr lawr. Aqjeq la lawr aqdui ha garkawv khoergawr khoerdeuq gharduq guiqlanq sharcaw la-eu mirkhanq gharduq khoer garkawv mae laer lawr. Jan lafkhoer bi taedov maqngeur nar, Vietnam meuq-anr baenae aqjeq laer maqsiq laer lawr nymq-mr lawr, oekeuv taq nae khawfni jawr-eu jawr khawf jawrluf maeqshi lawr nar teumirnae aqduimaf khawfni oe-awr nae teudeuq-anr bae mawrmawf khawfni ngeur taef lawr. Ngaq ha jir ni arnar duq taer maqsiq de aqyawf ha oe gar lawr. Or laer oekeuv keuvlar maeq lawr mirnan oekeuv mae aqyawf ha. Nar teumirnae ตื่นเต้น nya nar, teu khoerngae nan aryamq lafkhoer tiq meuq sair tiq meuq lawr ngaq mirkhanq luf aer ma tiqkawv lof oe uiq-awr nae ตัวแทน laer nga lawr ตัวแทน nar teumirnae oe uiq-awr nae tov lof-aer aqkaq ya uiqler-awr nae Miqyaer car jaceuq-eu aqjeq janr teu guiqlanq dawqmaeq sarkir kaq-anr bi narhaq teu ghor ghawqmya jeq jav laf nar teumirnae yawqnan yawf วันที่ 8 9 maqoe nya nga laer วันที่ 10 nmr oe-awq laer ghaq bifnaeq mawf mya jeq mirnae nga nar, aqdui, or teu tov lof laq tov laq laer yagaq par ghawqmya jeq jav paq lawr jeq mirnae nar ngar jir maqya gaq siq teumirnae oe-awr nae tiqkawv lof-aer cawcaw tafler-awr laer cawq mawf mya aer ma. Hawr nae tiqjeq parya shar-eu nar aer ma, aqdui khoergawr oe ngae nan lawr tiqjeq nar khoerngae nan lafkhoer khawfni paqkav paqkav jawr naeq laf taef aqjeq nga aernar, ไลฟ์สด lor maqngeur nar, aqjeq lor laer lawr darbof daef-awr nae aer ma aqjeq mirnae ngar yawqmir yawqkhanq yawq-anr nar aer ma, Kalizaq-anr baenae lavtsoeq-eu nga lawr. Kalizaq geuf gar Yeqsur Kali-anr jan gar lavtsoeq-eu jav-eu mirnae aqdui ha yayanr naeq nga laer tov lof-aer ma. Nar teumirnae khoerngae nan khawfni ler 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 laer tov lof paqkav naeq taef-a. Hawr nae วันที่ 11 ngae nan nar nmr-aq, heugar awqsoe ABS 2 3 4 6 laer nar B laer jir-eu teudeuq-eu tiqnui khof 100 ghaq dzaeq-eu jawr jir nga. Or taef ma ngar deuq lawr nar, yaerbof dzaw kharjav gar nae tiqnui khof jawr jir-eu myaq dzaeq dzaeq-eu nga. Nar teumirnae teudeuq jawr jir gar khawfni laqkhaq bi caw caer le gharduq khawfni aer ma lawr nar, tiq ghaq dawqdar nae 10 ghaq dzaeq oe laf laer-awq oe nya mirnae khawf maqaer nya nar teumirnae, tsawrhaq heupov-aq arpar kharcuiv-aer tiqpar ngaq ya laf laer teulof-aer civ noeqtaq ma. Aerkhawfni, aerma aqjox law maqsiq. Aerkhawfni heudeuq-eu mirnae laqkhaq bi caw caer le mawf mya. Arlawr nar, aqkaqzaq yaerbof jawr-aer aqjox jawrgar laer, arnavni hawjeq lavpaq nuikhanr navsiq lavpaq-aer nga laer bi hawmawr le mawf mya de arlawr. Nar ไลฟ์สด jir javma laf nar, javma ไลฟ์สด jir ni-euq nar teu aerma, heulof-aer gar heulof-aer gar ya hawmawr le nga tiqjawr aerma, aqdui aqkaqzaq pyeuf-eu nuikhanr shir lavpaq-aer ghae-eu jeq hawmawr nya laf nar teumirnae, tiqkawv lof-aer oe-awr nae aerma cawqcawq tafle-eu lafkhoer maqaer, aerma tiqkawv lof-aer aqjox nga laer hawle-eu maqaer aerma, bi oe mawf mya de arlawr. Oe-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq tafle-awr laer kurcawq ma. Heudeuq nar วันที่ 8 khar nar jawr ma nga lawr. 8, 9, 10, 11, oe nan. Nawr tiqnan maqoe nya nar tiqnan oe haw arlawr. Hawr nae วันที่ 9 hawr nae, 8 hawr nae 9 baenae arcuiv aer keuv mawf mya. 8 hawr nae 9 lafkhoer nar, uqcawq paw nae danqbae-awr nae arbawr uqcif keuvni ja keuv mae de. Nar aerkhawfni uqcif paw nar cuiv พิเศษ laf. Aqjeq nga nar, ฟื้นฟู aerma, guiqlanq sharcaw-eu teu lawr nyiq mir luf jav de arlawr. Guiqlanq sharcaw aerma maeq-eu deuq nae nar ghawrjawr saqlaq lor saqlaq deuq nae, guiqlanq sharcaw lor aqjeq lor ฟื้นฟู laer aerma lawr dirmaf. Yaerdawq khawf nymr khawf deuq nar, siqlar taef-awr ฟื้นฟู nar aqjox-aer gar aer-a laer nar teumirnae, guiqlanq sharcaw car jaceuq-eu laer khoer laer carpov carlar laer car jaceuq, guiqlanq sharcaw carpov carlar laer teu lawr. Gawr khoer janr ma laer teulof aermawf le nar teumirnae, nanr paw laf uqsawq paw laf laer oe maqdan nar khawf, uqcif paw khawf oe nya taef-a laer, uqcif paw taer khawf laer aermawf-eu geuf ma lawr. Oe-awr nae aerma, mirnuiv khof maqya janr-aq tov lof-aer teumirnae, tiqdeuq nav mawr mawf lar taef-a lawr. Oe-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf le-awr laer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma lawr lawr. Nawr aqma aqda bawma laf nyir-or. Nawr aqma aqda bawma laf. Bawma de arlawr, bawma, aqma aqda bawma. Aerkhawfni aer-eu lof-aer aqma hawr ngaq da nar Kalizaq maqpyeuf-a arlawr. Nar teumirnae heu nar, aqdui guiqlanq bi sharcaw gharduq khawf meuq-a nar ngar jir ni-eu guiqlanq sharcaw luf ma arlawr. Nar teumirnae aqma aqda Kalizaq pyeuflar ni laer yashar nga lawr lawr. Nar teumirnae, haer tawr dzaeq baqda barnae ghaq maqya baq nga lawr. Nar teumirnae aqma aqda jawr ma de arlawr. Aerkhawfni Kalizaq maqpyeuf-eu yar, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya siq arlawr. Garmanr kaq gar khawf jawr laer par ghae mirnae, teunav nav laer maqya ngaeqcawq laer khawf ngeur. Aerma nar teu aqcuiv yawsaq nya. Aerkhawfni Miqyaer garma pandanr naeq taef-a laer tov jan ma arlawr. Jawr ma de arlawr, aqda aqma jawr ma. คิดถึงจังเลยค่ะ สบายดีนะคะ สบายดีค่ะ สบายดี saqlaq ma arlawr, saqlaq ma piq aqyawf nar ngar pirpiq laer kur le nar aqyawf ngaq-anr bae ghawqshaq nar gaqnya maqsiq tov nga laer jawrnar hawqnyoer aqyawf jawrgar tsawrhaq-ir jawrnar hawqnyoer jan-anr nae jawrnar bilar mae nar lavsuf jir arbif janrnaeq nae bilar mae lawr yawkuir mya de arlawr. อร่อยมากค่ะพี่พิง โอเค ตอนนี้ผมกำลังจะยื่นเอกสารที่ออสเตรเลียครับ ฝากอธิษฐานเผื่อด้วยนะครับ สำคัญกับผมมากๆครับ arlawr. Aqyawf nar Australia baenae gar mr yir-eu gharduq เอกสารยื่น taq-iq jeq lawr. Gar mr yir gharduq mae-awr พี่นนท์ awr. อยากให้เอกสารทุกอย่างผ่านด้วยดี ผ่านด้วยดี โอเค ก็ฝากไว้กับพระเจ้านะคะ Hawr nae iqnan arlawr ICANN ประชุม le, ICANN arlawr ICANN ประชุม gar iqnan nmr tsawrhaq teu myanr maqoe nga. Aerkhawfni maqoe tar caev nar khawfni maqgar mae. Teumirnae arlawr laeqhmq luf ma. Aqjox hawjeq paq nga laer lawr, งบประมาณ aqjeq nga laer lawr, aqduimaf lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr, aqjeq paq nga. Nuima keuv-awr nae cawba mawf nar, aqjeq mirnae nga aernar, ต่างประเทศ nae oe-eu arlawr, ต่างประเทศ nae oe-eu gar cawba naeq-eu lor, irlar poeq lor, yawqha dzaqpoeq dawrpoeq lor laer tov lof-aer cawba naeq-eu gar aerma, tov lof loq nga. Nar teumirnae aqduimaf-anr baenae aerma, aqjeq paq nga. Aqsurghaq nuima keuv-awr nae bifnaeq mawf nya laer nar khawfni aer lef nya taef-a laer aer ma lawr. Aqjeq nga aernar, teudeuq gharduq ghawqmyani ya zmq nga arlawr. Ngaq mirkhanq nar nymq beu maqgar lar nga lawr ma, mirkhanq beu arjeq panlar-euq mirnae lawr, garma panlar-euq mirnae oeqpaq ghae deuq khawfni maqoe nya nga laer aer-eu khoer oe nya lar-awr nae, aer ngae pov maqya oeqpaq nga laer khawfni deuq khawfni oe nya lar-euq nga. Nar teumirnae lawr, heu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui paq dur nga lawr, Miqyaer nuima tsaq nga laer siqlar nga lawr. Nar teumirnae lawr, teudeuq gharduq maqaer ma, teu mirkhanq taef maqngeur mirnae ghawqmya mirkhanq gharduq mirnae aqduimaf nuima keuv-awr nae bifnaeq mawf daq mawf mya nar aer ma, aerle nya taef-a lawr, pyur lawr de pyur, teu heugar baenae dawv-anr lef maqnga de. ICANN baenae dawv-anr ir-awr nae, aer ma, ICANN bae dawv-anr ir nga laer haeq laer par ir tsaf nga siq lawr. Mawr meuq-eu, Lav meuq-eu, Vietnam, จีน laer ประเทศไทย beu maqpar aer-awq nga lawr. ประเทศไทย awq ni ya yuf mae laf nar ya yuf mae de lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, ghawqmya jeq yageuf mirnae lawr, par aer caevlef nar heugar deuq par ya yuf jaev jaev siq. Nar teumirnae, heu ngaq mirkhanq laer bi pav taq-awr nae aqgeu tiq mirkhanq bae armyav baf ya yuf nga lawr. Iqnan ประชุม ngar ya narhaq ngae tiqjawr or, aqjox pyeufler nya-eu lawr lawr, Miqyaer maqjawr nar laer arlawr tov noeq armyav ngaq jir noeq-eu nar teumirnae, teu nar dawqtawvluf Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq lawr, dui aqkaqzaq huiqlar luf-eu gar yamawr-eu nga. Nar teumirnae, laqkhaq caerlar paq-eu nga, aqkar maeqhu paw yawmuiq paq laer jav tsaf lef nya nar ngar jeq aer ma, arnavmuiq paq dur maqsiq nga. Nar teumirnae, ngar aernae aqbar maqmawr lar nga teu, lawr, nawr ICANN ประชุม gar tiqpov ya oe nga lawr. ICANN ประชุม mar de laer video aer ma myaqmyaq nar saqlaq li kan laf laer tov lof aer lar mae lawr. Saqlaq li kan laf laer nar, aer ma, yawbui ghae nar oe hawr aqjox ghae nga laer nar teumirnae, heudeuq mirnae ghaq bifnaeq mawf mya aer ma, tiqkawv lof-aer oe-awr nae cawqcawq tafle-awq laer lawr. Kharnov guiqlanq bi sar caw mawf-eu tsawrhaq deuq aer lef taq nya taef de lawr. Guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar, aqdui guiqlanq sar caw naeq ma lawr. Hawjeq 1 Tersaqlorni deuvma 5, 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuv yaf 17 lafkhoer aer ma, aqmyanluf guiqlanq sar-awq laer aer-eu gar lawr. Aqmyanluf guiqlanq sar-awq laer, guiqlanq sar-eu garkawv taf-ir nar leugar hmq dae noeq dae mya nga. Arlawr nar teumirnae aqdui guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer mirnae yabi naeq taq nga. Hawr nae daqor paer yawkaq nar, aqdui aer ma, mrluf sharluf-eu jeq heu, iqnan mrluf sharluf-eu jeq heu aer ma, aqyawf-euq gharduq mr, aqyawf yawshaef saer gharduq mr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq guiqlanq shar-eu lafkhoer, aqjeq heu aer ma, aqdui iqnan janrluf-eu heu aer ma, nawr ngar maqkaq aer ma, aqgeu deuq-anr maqkaq, hae, ngar jan ma, aqduimaf heugar hawluf-eu deuq khawfni aer ma, Yeqsur Kali-anr bae jan tsawrhaq deuq pyeuf-eu mirnae, heulof-aer hawluf nga laer nar teumirnae ghawqmya ghaq maqbof nya nya ler laer lawr tov lof-aer naeqlaf mae khawfni, ngar tiqdawq ngaeq khawf nae nar nawr haw taer khawfni laqkhaq caer mya de nar, paqma dir laqkhaq caer mya de nga lawr. Aqjeq mirnae nga nar, aqdui laejae nga laer yamawr-eu mirnae lawr. Nar sanqbof siqnya lawnmr-ar jeq arnavni laejae paq nga laer khawfni par noeqlar mya nar teumirnae laqkhaq caer nya lawr. Aqduimaf laejae gar yamawr ngae lawr. Nar teumirnae guiqlanq sharcaw laer tov lof-aer aermawf-eu jeq pyeuf-eu ma lawr lawr. Guiqlanq sharcaw-awr nae yawbui heumyav jeq jav siq lawr lawr. Heugar deuq-anr baenae kharjeq lar-euq nar beu ฟื้นฟู teu, aqkaq lor teu, jawrjir yawbui teu hawr nae-euq, urbaq kharnar siq-anr laer paer nga lawr. Nishawq nar jir nga deuq-awr hawjeq bala heusiq nar 28 nan jav taef mirnae, smr siq nar beu heu yawbui hmq jav nga lawr. Nar oeq siq siq-awr mae nar อนุชน อนุชน yawbui jav laf. Lawr ngar hawjeq lurpar pyaeqdav paq nga laer dur-euq aqnyir-awq-a mae lawr. Hawjeq yawbui teu hmq hawr nae-euq, aqjeq paq nga, yawbui teu hmq hawr nae-euq zaqguq yawbui nga lawr. Zaqguq yawbui teu nyir nae-euq keuvlar keuvlar nar nae taef guiqlanq shar maqngeur lawr. Tiqjeq nav huba mirnuiv khof nae guiqlanq shar laf-euq ma de lawr. Huba heu yawbui de, heu yawbui de laer lawr. Tov lof shar laf ma nar heu tov lof jan teu Miqyaer nuima tsaq mae laer tov jan mya. Nar teumirnae aqdui jir ni-euq jan lafkhoer guiqlanq shar kar-euq lawr. Miqyaer cawba luf-eu aqjeq mirnae nga nar, ghawqmya jeq lavcoeq lar-eu jeq jav laf. Nar teumirnae heugar heupov yawbui buima teu janr teu yawbui buima laer sawr nya nga teu lawr. Aqdui aqkaqzaq ghanrcae naeq nar, Kaqyaq ghanrcae taef-aer maqngeur khawf aer ma. Ghanrcae nae yawbui bui ma laer aer-awq nga lawr, yawawq laer. Arhuir taef maqngeur mir, ghoeq ghaq tser ghaq taef uiqler-eu maqngeur mirnae, arpar ghaq dzae-eu uiqler-eu mirnae lawr, teumirnae tiqkawv lof-aer guiqlanq bi sharcaw mawf nya. Noeqtaq-anr nae khawfni haeq gar laer ka lafkhoer hawngae taef maqngeur lawr. Noeqdov lar ngae yaerdawq khawqnymr, noeqdov lar ngae yaerdawq khawqnymr baenae yawbui hmq janr laer de laer noeqdov lar nar lawr. Teunav nav laer myavnuiv nuiv taeq-anr nae, Aqda Miqyaer-or laer, 1 navti 2 navti laer sar sar maqjawr lawr khawfni ha ngeur-iq. Sar nae Aqda Miqyaer haeq yawbui hmq jmq paq-aer jeuqni nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni nawr gar mrle lawq laer, teumyav taef khawfni sar nya taef-a. Arlawr nar teumirnae Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq sar ma laer taqngaer lawq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov lafkhoer aqdui ya sar mae lawr. Nar teumirnae guiqlanq sharcaw laer ghaq bifnaeq mawf mya. Arlawr yawbui ghawqmya jeq jav siq nar, laeqhmq-eu deuq gharduq khawfni aer ma yaerhuiq nga siq lawr. Laeqhmq deuq gharduq jir ner-eu aer ma, heugar oe laer laeqhmq taq-eu tawv tae deuq taef lar par ter deuq gharduq khawf muiq-a. Aqjeq khawf muiq-a aer ma, ur yawqjeq nav sharcaw paq dur nga nar teumirnae khar noeqdov lar jeq sar ghae-awq, sharcaw naeqlaf-awq laer tov lof-aer mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. อธิษฐานเผื่ออาจารย์แซมด้วยครับ โอเคค่ะ โอเคค่ะ Aqkar nawr saqlaq deuq lar gharduq khawf guiqlanq sharcaw laer tov laer nga lawr. Ngeur mae, ngeur mae, guiqlanq sharcaw mae lawr. Aqjeq mirnae nar, saqlaq deuq lar taef maqngeur ni, nymr pov nar, or teu gar laeqhmq luf-eu gar teu hmq laeqhmq luf lawr tiqghaq-iq, or ghaq navmaqnav yaqnyir deuq arlawr tiqghaq maqnav-eu sawqlar nar, danqbae-awr nae gar uqsawq paw zaqdeuq naeq-aer jeqsaq nar yaeqlaf byan nar, danqbae-awr nae laeqhmq tir toftaeq lor aqjeq lor nymr mirnav nae laeqhmq luf-eu de nga pyaq de arlawr. Nymr mirnav nae taef mr nga bar dzeurlaf jawr-anr nae nga arlawr nar teumirnae laeqhmq luf nar mawrdo maqsar maqsar aqjeq-awq ni tov pyeuflar nya nga lawr arlawr nar teumirnae gar laeqhmq luf gar khawfni guiqlanq sharcaw laer tov lof-aer mawf-eu jeq pyeuf-eu ma arlawr. Ok. เชื่อว่าวันหนึ่งเราจะเห็นพี่น้องอาข่าทั่วโลก รวมเป็นหนึ่งเดียวในพระคริสต์ค่ะ Aqmeq. Aqyawf janrnya jer, Yeqsur Kali jawrgar aer ma, aqdui Aqkaqzaq deuq tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr gm-awr nae, Kalizaq geuf-eu, Kalizaq pyeuflar-eu gar aer ma, noeqtmq ma jer lawr, jan ma jer. Ok. Mirnae guiqlanq bi sharcaw mawf mya arlawr. Gar yaerdawq khawqnymr yawbui hmq laeqhmq luf gharduq maqaer nar, งบประมาณ gharduq maqaer aer ma, aqjeq nga siq, dawqtae oe deuq yawmuiq paq laer oekeuv nyani maqaer nar, pirtiq cawf arlawr Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni khawf muiq-a aer ma. Hawr nae zaqguq yawbui jir ni-eu bi sharcaw mawf mya ma. Uqbar ha nar siq mae siq ngeur nmr ngeur mae. Aerkhawfni yawjawr navluf guiqlanq bi sharcaw mawf mya lawr. Nar hawr nae pirnov aqyawf gharduq khawfni aer ma, ยื่นเอกสารไปทำงานที่อีกประเทศหนึ่ง aqjeq laer ngar ngaer nya, Australia jeq, Australia nar teumirnae aqyawf gharduq khawf guiqlanq sharcaw nae aer ma. Hawr nae saqlaq deuq lar gharduq khawf guiqlanq sharcaw taef-a arlawr. Aqyawf jeq jawrshar maqdov ni saqluf mae. Ok. Mq-eu ma-aer guiqlanq sharcaw taef ma arlawr. Tiqkawv lof-aer bi sharcaw mawf mya. Aqdui-anr baenae heulof-aer sharmawf-eu jeq pyeuf ma lawr. Guiqlanq sharcaw jan lafkhoer yasar nga lawr. Ok, guiqlanq sar ma mq-eu nar. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq huiqma ngaq ha nymrcif tiqkawv lof-aer tiqghaq tiqgar jawr myavpyawq maqya mawr law hawr khawfni, nawq-eu lafkhoer tiq maernmr, nawq-eu lafkhoer tiq pur pyeuf-awr nae, Miqyaer haeq ngaq ha yamr-eu jeq, yashar luf-eu jeq ngaq ha tiqghaq tirghaq bisiq bikaq luf-eu heu, Miqyaer nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqda baqdanae mae laer ngaq ha siqnya ma. Hawr nae jannya Miqyaer haeq ngaq ha haeq gar keuvlar-eu yawbui, heumyav bui lafkhoer Miqyaer-or nawr nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar ni nawr gar mr le lawq. Miqyaer-or ฟื้นฟู nyiq nan maqaer, aqkaq lor maqaer, pirtiq cawq jawrjir-eu yawbui-anr maqaer, Miqyaer-or haeq heudeuq dawqtawvluf har nawq-eu aqlaf lafkhoer-anr anaeq le. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer haeq ngaq ha yamr-eu jeq yawmuiq paq-aer mrnya ni khawfni nawr jawrnae sheuqnaeq siq. Hawr nae ngaq ha maqmr nya, maqmr keuv nya, maqjanr nya, maqnoeq keuv nya jeq-anr, Miqyaer-or nawr ngaeqghae danteq naeqlaf laer nawq-anr tanqshar le. Aqda Miqyaer-or heudeuq dawqtawvluf lafkhoer nae-aq, Miqyaer nawq-euq yawshaef khanqsaer taef parbi pyeuf lawq. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer hae ngaq ha mrluf sharluf jeq, ngaq ha aqkaqzaq-euq ghanrcae nae danqbae-awr nae, Miqyaer hae iqnan keuvni heugar tiv-anr larkeuv taq ghaq, tiqtiv saer tiqtiv yawtiv navluf-anr yaw, kuirtof yawtof navluf-anr nawr ngaq ha naeq-aer jawrluf mae laer ngaq jan mirnae, iqnan keuvni Miqyaer hae heumyavni yawbui dovlar nya heu, heugar deuq taef maqaer yawqgar yawqkhawf muiq-a. Miqyaer hae heugar baenae pyeuflar laer ghae yawbui heudeuq nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr sheuqghae naeqlaf luf, nawr ngaeqghae dan teq naeqlaf luf laer nawq-anr tanqshar le. Aqda Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv nya. Ngaq ha yawbui heu yajanr gar, heumyav nan heumyav jaw lafkhoer laeqhmq luf-eu ma. Miqyaer ngaq ha ya laeqhmq-eu yawqghaq navluf-anr nawr ghaq par lanq naeqlaf siq laer nawq-anr tanqshar le. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer ngaq ha mawrdo ghaq shiqshaq baq-ir nya mir-a. Aerkhawf ni Miqyaer ngaq ha nawq lafkhoer ghaqkhav nyani nawr jawr nae cawba naeq siq lawr. Aqda Miqyaer hae hawr nae ngaq ha heugar yawbui gar baenae oe laer แต่ละประเทศ ตัวแทน laeqhmq taq-euq yawqghaq-anr navluf Miqyaer nawr hawteq hawpi naeqlaf siq. Aqjeq mirnae nga nar, maqawf-a laer ngaq ha siqnya ma. Miqyaer hae teumirnae heudeuq dawqtawvluf lafkhoer nawq nae ngaeqghae dan teq lafkhoer, nawq nae sheuqghae lafkhoer shawqseuv ni kharghae nya gar nae muiqdzaeq dzaeq-eu kanr, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq, muiqdzaeq dzaeq-eu garkawv bidov lar mae laer khawf ni ngaq ha jan mir-a. Teumirnae nawq lafkhoer anaeq taq ma. Yawqjeq navluf laeqhmq taq-euq navmaqtser khawf ni pyeuflar nyani garkhawf ni noeqtmq ma nar, noeqtmq ma. Hawr nae ngaq ha nae khar noeqtmq taq-euq khar laeqhmq taq-euq lof-aer pyeuflar nyani khawf ni nawq ngaeqghae dan teq nae sheuq naeq siq laer nawq-anr tanqshar le. Aqda Miqyaer hae heudeuq dawqtawvluf-aq, nawq-euq uvkaq uvlanr lafkhoer jawr ngae, yawmuiq jeq muiqdzaeq-eu jeq dovlar mae laer ngaq ha jan ma. Teumirnae nawq lafkhoer anaeq ma de. Aqda Miqyaer hae ngaq ha zaqguq yawbui heu nawq lafkhoer anaeq ma. Heugar oeqsiq-anr bala-anr baenae, วันที่ 12-anr nae 15-anr keuvni kharjav-eu heu dawqtawvluf, Miqyaer ngaq ha maqkeuvlar-eu minav-aer nawq lafkhoer anaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae nga nar, ngaq ha keuvlar-awr nae taef nawq-anr baenae tanqshar-eu navmaqtser Miqyaer ngaq ha danqbae-awr nae dzeurlaf ngae nae nawq-anr tanqshar luf ma. Miqyaer shawqseuv ni, Miqyaer hae dzeurlaf ni, dzeur nyani khawf nawr jawr nae sheuq naeq siq. Miqyaer hae heudeuq dawqtawvluf lafkhoer zaqguq deuq nawq-eu garma-anr ghoflar ni gharduq heu aqpyar pyeuf ma. Nawq-euq gaq-eu jeq-anr baenae hawmawr nya-awr nae, Miqyaer-eu nuijeq-anr baenae pov navmaqtser nawq-anr bae pov gar laqkhaq caer-eu zaqguq deuq parbi pyeuf naeqlaf. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha aqkaq Kalizaq zaqguq zaq heudeuq-anr baenae, Miqyaer hae hawgeuf dzawgeuf tsawrhaq khawf ni dovlar nyani khawf nawr jawr nae cawba naeq siq lawr. Aqda Miqyaer hae hawr nae ngaq ha noeqkeuv mya saqlaq daqlar yawjawrsar maqdov gar nawq lafkhoer anaeq ma de. Nawr ngaeqghae dan teq naeq-awr nae aqyawf mawrdo-anr bae shiqshaq ghaq par lanq khof naeq siq lawr. Hawr nae Miqyaer navmaqtser-a saflar, Miqyaer nuima nuinoeq jir ni-eu, nawq-anr nae oe-euq saqlaq nuisar tsawrhaqzaq maqbif nya-eu maqaer nya paq-aer ghae-eu nawq-eu nuisar of-eu jeq nawr saefdaf naeq siq lawr laer nawq-anr tanqshar le. Aqda Miqyaer hae hawr nae pirnawq nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf yamr dzaq yakawf dawrluf heu-aq, yawqjeq navluf nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar ni aqyawf mrnya sharnya ni khawf nawr jawr nae cawba naeq siq. Hawr nae nymr pov jir ni-eu aqyawf Miqyaer hae Australia baenae เอกสารยื่น taq-euq heu nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf jir ni nawq-anr bae jan lafkhoer sarjax zif-eu lafkhoer Miqyaer hae aqyawf mrnya paq-aer ghae-eu jeq mr-awr nae, nawq-eu gharduq guiqlanq pyeuf-awr nae nawq-eu gharduq gar mr-eu ghaq pyeuf ni khawf nawr jawr nae cawba naeq siq lawr. Heudeuq dawqtawvluf lafkhoer Miqyaer nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar ni aqyawf daefnya ngaeqnya tmrnya mrnya sharnya ni nawr jawr nae sheuq naeq siq lawr laer nawq tanqshar le. Hawr nae heudeuq dawqtawvluf lafkhoer yawmuiq paq laer arsaq saqmuiq nya ni khawf nawr jawr nae cawba naeq siq. Shawqsheuq ni ghae garma nawr par laeqhmq naeq siq lawr. Teumirnae nymrcaf ya lafkhoer ngaq ha tiqkawv lof-aer yamawr dzoer-awr nae ghaq yurgeuf heu khawf ni guiqlanq heu ma. Hawr nae tiqghaq nav heugar hawluf-eu jawrsar maqdov mawrdo nar-eu ngeur nar, aqgeu danq narluf maqkaq, Miqyaer nawr uqdzanr lawrghanr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, Miqyaer nawq-eu miqdzaq, nawq-eu lanr-eu miqdzaq maqmuiq-eu arboeq armawr baenae keuqpuiv dzae naeq lawr. Miqyaer teumirnae nawq-eu muiq-eu shawr-eu miqdzaq saevdav naeq ngae tiqjawr, maqmuiq-eu arboeq armawr Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae puivdzaq jir lawr. Nar teumirnae Miqyaer hae tiqghaq nav tiqgar nav narluf-eu ngeur nar, Miqyaer nawq-eu shiq nae tsiqshawr naeq-awr nae, Miqyaer hae taqler nya gar keuvni nawr jawr nae, Yahweh Rapha pyeuf-eu Miqyaer nawr lavsav taq naeq siq. Aqda Miqyaer hae ngaq ha jan mya yawqjeq navluf heu nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqda barnae mae laer Miqyaer hae teumirnae ngaq ha shardawq dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Arlawr, ngar guiqlanq tiq saq myanr nga lawr. Barsaq sarle mya tiq hmq taef tiq hmq. Ok, tiqjeq maqngar, awr jeq guiqlanq heu ma lawr. Tircif nar-aq, khoer heu laer aerlar lar maqngeur lawr. Aqduimaf tiqkawv lof-aer yamawr dzoer gharduq taef khawfni, arma heulof-aer mawr dzoer lar-eu jeq khawfni pyeuf ma. Teumirnae, arlawr, tiqpov parya aerpov ngeur nar, yawqmir yawq lof-aer irpov pan, saflar-eu pan, aqjeq pan laer teulof teulof maeq-eu maqngeur laer teulof aertaq-euq ma lawr. Aqduimaf yawqjawr navluf hawduq deuq nar siqnya mae. Teumirnae, heu ngae mirnae, nawr ngar dawqdza dza cawq-eu lof-aer teujeq dzaq maeqnaeq hawr nae, bisiq bigaq jeq jav nar bisiq bigaq lafkhoer ghaq bif-eu aqjeq laer teulof jeq pyeuf ma. Teumirnae nymrcif ghawqni, aerma heumyav lafkhoer baenae saqler ma arlawr. Aqjeq mirnae nga nar ghaqdui jir ghaqdui doer taef arlawr. Teumirnae, heugar dawr jawr deuq jir ni ghaqdui doer mae nar teumirnae guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq laer teulof aermawf geuf ma arlawr. YouTube pawnae khawfni hawluf nga dae lawr, guiqlanq huiqma dae lawr. Heugar nymq-mr dovlar taq-eu teu hmq nar, YouTube laer anr nga lawr. Nymq-mr heugar nymq live สด luf teu, Facebook hawr nae YouTube baenae live สด luf dae de arlawr. Teumirnae YouTube pawnae haw tsawrhaq khawfni jawr nga lawr, guiqlanq huiqma de lawr. Hageuf ma, uqcif yawmuiq de jeq lawr, uqcif yawmuiq de. Ok, aqmeq, ขอบคุณพระ ขอบคุณครับ jeq lawr, guiqlanq ma jeq, guiqlanq ma. Ok. Teumirnae nymrcif nar, ngar jir ni-euq heugar nae nar ghaqnaq naq-ir ma. Aqdui jir ni-euq tiqkawv lof-aer ghaqnaq naq-ir-awq laer heulof kurcawq ma lawr. Tiqghaq nar, jawrshar maqdov aqjeq nya laer nar khawfni aer ma. Aer-eu lof-aer, nawr Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae, aer ma, aqdui yawqhar yawqha khawf guiqlanq sharcaw nya taef arlawr. Hawr nae navmaqtser bi sharcaw mawf mya nar aqdui saqlaq saqlaq ma, aqbur pyeuf nar saqlaq ma jawrgar ler-awr, aqli pyeuf nar saqlaq jawrgar le-eu muiqdzaeq taef arlawr. Aqbur pyeuf nar saqlaq jawr maqle nya laf nae laer tov nar khawf maqngeur ya arlawr. Aerkhawfni aqdui, aqjeq paq nga, hawmuiq paq-aer, yanr paq-aer laer teulof khawf aer nga lawr lawr. Ok, teumirnae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya. Yawbui heudeuq-anr baenae oe-awr nae cawqcawq tafle-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma de arlawr. Guiqlanq huiqma. Hawr nae arsaq saq-ir jeq heulof-aer par kurcawq mawf mya siq. Yaerdawq khawqnymr baenae aer ma. Yaerdawq khawqnymr baenae tiqkawv lof-aer oe-awr nae yawbui heudeuq tiqkawv lof-aer bui tafle-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Ok. Gar nae nar ghawq-ir ma ma aer lawr, yawqha navluf uqcif yawmuiq de arlawr, Miqyaer bosav luf.